burya urinze urwanya umutegetsi uba ufise umutima wo kuja konona. Ntushobora kurwanya uburongozi udafise umutima wo kuja konona, kuko hakuburwanya wohanura uti ngaha muriko mwagoramitse amwageze iki, ntuce ugenda guca ukoma induru wararaza ngo tugumuke. Ubushaka wewe nawe uba wibaza uti aranjyanye, kubera mu mutima wawe ushaka kurya uvuga uti aranjyanye nohashika gute ngo ndye. Nico gituma uzosanga abahanuzi baba bake, kuko bavuga bati reka nanigwe mbona ingene nanje nohashika. Igihugu kitagira abahanuzi rero n'umukuru w'igihugu n'umwana w'umuntu. Igihugu kitegeza kugira abahanuzi bose bakamuhundarako bakamuhanura, kuko n'umwe ntafise amaso ijana. Erega hari n'ababigaba kuri cyo ugambarara ngo arahatambikiza ndabe. Rero turiko turiga tuze turamenya ico turiko mu ndongozi. Ikinyene ndiko ndababwira icishe nk'ubu nova nk'ubu ndi ngaha ntangura guharura imyaka ngo hasigaye ngaha ninde azosubirira. Ubonye yo gusubirira ugarutangwa kumukubita intosho. Kubera iki? Sishaka kuhava. Hari abantu bahora bavuga ngo mbega ngo niyaheza amanda ngo ninde azomusubirira, ngo burategura uzogusubirira. Mbega utavuze uti ni wapfejo ninde azogusubirira? Kubera iki wiyumvira mu myaka 4 iri imbere aho kwiyumvira uti mbe nk'Imana yoba yapanze kuzomuhamagara mu mwaka uza ninde azomusubirira? None hari numwe abizi. Nico gituma aha twese tuba tugenda turi kumwe kugira ngo umwe iyo ahejeje ubutumwa Imana yamuhaye uwundi babe bari kumwe, twese tukagenda dufatanya amaboko twese. Ahantu rero indongozi yunga ubumwe biba biheze. Iradiyo televiziyo RTBB ni ryiza ry'Uburundi bwiza.